Diresaun Territoriál Floresta Munisípiu Viqueque akompaña Floresta Nasionál entrega kilat manu no mota sera ne'ebé durante ne'e guarda floresta aprende ba Polísia Sientífika no Investigasaun Kriminál, hodi kontinua prosesa ba Ministériu Públiku. Xefe Departamentu Floresta Nasionál Apolinário Freitas haktuir guarda floresta aprende sasán hirak ne'e husi komunidade. Sasán ne'ebé entrega ona ba PCIC ne'e kompostu husi kilat manu rua no mota sera hamutuk unidade neen. Loos duni, durante ne'e funsaun guarda florestal durante ne'e hala'o ninia knaar hanesan halo kontrolu ba iha ita-nia ai-laran no mós animál foti sira-ne'e. Ema ida ne'ebé maka kuandu hala'o atividade iha ai-laran nia lori kilat manu ba tiru animál foti sira ne'ebé maka protejida, hakarak lakohi guarda florestal sira tenke kaptura. Maibé, ho kapturasaun sira ne'ebé maka ne'e ita durante ne'e, falta de koñesimentu iha prosesu judisiál maka ami asegura iha ne'e. Tanba realidade kuandu ami tun ba terrenu, dala barak ita-nia komunidade sira ta'uk entrega diretamente sasán sira-ne'e, ami kuandu husu ninia naran, ninia identidade nia la fó informasaun mai. Ho ida-ne'e maka ami asegura ikus fali mai, ami labele rai hela buat sira-ne'e iha ami-nia office, ami tenke entrega ba iha, na'in ba iha prosesu ne'e. Ho ida-ne'e maka ami iha kooperasaun ho PCIC hodi apoiu ami hodi prosesa buat sira-ne'e ba oin. Iha fatin hanesan, Xefe Investigasaun PCIC, Octavio Araújo, hateten, atividade ne'e bazeia ba kooperasaun servisu ne'ebé parte Sekretáriu Estadu Floresta no PCIC halo ona. Aleinde ne'e, Xefe Departamentu Floresta Viqueque, Júlio Ribeiro, relata, antes ne'e parte Floresta entrega uluk ona kilat manu hamutuk unidade 18 ba Diresaun Floresta Nasionál. Kilat manu unidade 13 mak entrega ba PNTL Viqueque, no agora mak kontinua entrega kilat manu rua no mota sera neen. Animál fuik sira ne'ebé maka iha ita-nia rai. Animál sira-ne'e sira estraga uza kilat. Tanba ne'e ami halo apreensaun ba kilat manu ne'e, hamutuk ho sira uluk ne'e entrega ba nasionál, hamutuk 18 unidade. Balu entrega ba polísia, ami entrega ba, iha la rua maka agora daudaun ami entrega ba iha PCIC ho Diresaun Nasionál. Iha mákina kadó ai ne'e, iha hamutuk neen. Agora daudaun ami entrega tanba hanesan ohin xefe ko'alia katak buat sira-ne'e hotu ita aprende iha ne'e, maibé prosesu ne'e liuhusi tenke bá tiha Ministériu Públiku. Tan ne'e maka husi Diresaun Nasionál ho PCIC mai, rekolla ona sira-ne'e ba prosesu liuhusi ba iha Ministériu Públiku ne'e, atu nune'e toma desizaun. Entretantu, partisipa iha serimónia entrega kilat manu no mota sera ne'e husi Diresaun Floresta Nasionál, akompañadu husi Floresta Munisípiu Viqueque no ekipa PCIC.